Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen. Tekelangjun lapen Rasinja Aklam along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen MP a-candidate Amarsing Tisso aphan vote kehang pidam amei kepadopon. Jangmipo niphai 23 arni, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun ahithi angbong BJP asai hem thekup along 6 Diphu ST Parliamentary Constituency pen BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan vote kehang pidam amei kepadopon. BJP Korkanthi Mondol Committee ameiphu Doloi Ingti pen kacharipon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram ha chetongdun. Bangso along MP a-candidate Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council along Chairman Raju Tisso atum pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along BJP asorkar atum pen rat aphan keklem kedampi a-scheme amokha klardak pen thanpon lapen kepaphidun hup Tekelangjun ahavar along ta ason ason kachingthur asai keklempi ponji aphan chechak tekang. Lapen puthot Mahamaya constituency keparlo Rasinja Aklam along sitame BJP Amarsing Tisso MP a-candidate aphan vote kehang pidam amei padodamthu. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Dak penang arat atum neliphan nangpulo, dak vang nangji, lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso akehai pen chenglok candidate pen neliphan dak nanghumri nangji pulo, lapen dak penang APHLC atum penang arong lut pen kethan tap kethan thu lason asai angdeng penang do pulo, lasi waidak la pen nangpachini nangji pulo, lapen kopi pisi non BJP a-government vangdet te, kopi pisi keduk wok arat atum aphan akejoi pen kepiji asai angdeng keklemji ma, lahai aputhak waidak la pen pachini nangji pusi neliphan nanghanglo, laso ateng pen neli vanglo, lapen penang arat dak chetonglo, bang 2000 bak abangphu bangphi atum Karbi det si kehang dak ke, seta Boro lapen Tiwa atum ta nangdun. Lasi alamthe abang ke thangnat ta avi, non kevangji, non ke nithom vetlo pini pen. Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum ke non ke neli assessment ateng pen, penapsi neli correct assessment nangpiji, non ako ke lakh 3 pen abat si kehaiji, lapen ke lakh 4 ledet tahai pen nelitum assessment do. Kondak a-local committee pensi, kola oso polling station pensi, ko-ansi ilitum BJP aphai kelongji ma, ba opposition ko-ansi kedo ma, la details kachingvaiji aphan pen nelitum assessment hanglo, lasi penap masi klangdakpo, lasi penapdik abang ke neli election ave ako pen neli a-result neli thek. Aphrang neli pulo je Horensing Bey kehaiji. Nangtum jongsi social media lang tame Horensing Bey haiji lapen North East angbong alangli highest percentage longji. Lapen kehaiji kelongji ta 2,30,000 abat doji. Seta 2,38,000 abat ko. 8,000 pen abat abang ke, charso neli pen assessment abang, charso abisi chat le. Lasi non ateng ke neli assessment penapsi correct, penapdik abang nangthekji. Lasi non Karbi Anglong atok ano neli dam-etlo, lapen monit atum nangkejoin. Dodap heta neli hem APHLC pen West Karbi Anglong prai bang 151 abangphu atum dodap ta nangjoin dun. Lasi laso ateng pen pudam longte, pini alanglitum meeting dolo, dak Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen neli constituency pen ta nangdun, humthom, hala Tata Mobile humthom nangdun. Lasi pangrumpet pen pini dak ke abisi bisi ta reporter atum nangthan ateng pen pulongte 3000 ra chitim kalite 4000 dokok tahai, ba 5000 dokok tahai neli ke. Yang pe bachat le he. La-an aphai si dokok. Lasi non ateng te monit atum jitu Narendra Modi aphan third time kapehaiji aphan, lapen Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote kepiji aphansi anuttin ta chisi. মোৰ এছেচমেণ্ট, মই 26টা সমষ্টিও সমান্তৰাল হিচাপে মই গৈছিলোঁ সমষ্টি ৰেলী। Mega rally APHLC asong pen kepamanpon along ke-ongdung mate suri suri armu arat kachetongdun. Jangmipo niphai 23 arni Diphu Govt Boys Pathu aklam along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong pen mega rally ameipi kepaman pon along ke-ongdung arat chetong pon. Bangso ameipi along alohi aman pen Advocate Raju Deuri, Daniel Langthasa atum chetongdunsi mei along kaningje pon ke Karbi Anglong arat do-an ta J I Kathar aphan pahai nangpo, kali pulotangte inglong aso akhei nangvirdetpo pusi Raju Deuri pen mei along thantekang. Halapu Daniel Langthasa pen kaningje pon thu ke non apor inglong aso akhei chingrumpet pen APHLC aphan pahai nangpo, pahaihe pulote inglong aso akhei aron ajutang do-an ta nangpavir-etpo. Lapen BJP rat chari asong along pirthe along kaheno nailo puta Daniel Langthasa pen mei along ningje pon. Lasi pini asonson lapuan armu kachetong aphai ke-ong ke APHLC asong kehaiji angthek dolo pusi APHLC asong atum aning chepathe pon rinti. Phuloni pen Orun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. এটা autonomous state, এটা অট'নমাছ ষ্টেটৰ ফিউচাৰ মই দেখিছোঁ। এইটো এটা বিগিনিং। আৰু ইয়াৰ পৰা এটা জন্ম হ'ব, হৈছে আজি। মই ভাবিছোঁ, ইয়াৰ পৰা এটা জন্ম হৈছে, এটা মুভমেণ্ট, এটা অট'নমাছ ষ্টেট। আৰু কেতিয়াও নাপাব, নাপাব, মুক্ত কৰিব লাগিব। আছাম government, central গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত যুদ্ধ কৰিব লাগিব। কিন্তু আজি এইটো যোনটো জমা হৈছে, এইটো কেৱল এটা ইলেকশ্যন নহয়, ইলেকশ্যন বুলি নাভাবো। সেইকাৰণে আজি চব মানুহ ওলাই আহিছে আৰু আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ আৰু আছে, এতিয়ালৈকে শুই আছে, কোনোবাটো শুই আছে, কোনোবাটো খবৰ পোৱা নাই, কোনোবাটো মানে লোভ দি পেলাই, মানুহৰ লোভ, পইচাৰ লোভ, স্কিমৰ লোভ, এইবোৰ কৰি পেলাই আমাক ডিভাইড কৰি আছে, আমাক মিছগাইড কৰি আছে। কিন্তু এতিয়া ইমান মানুহ আহিছে, মই ভাবো এইটো এটা এনলাইটেনমেণ্ট। কিয় বেলেগ মই ৰেলী দেখিছোঁ, মিটিং দেখিছোঁ, বিজেপিৰ মিটিঙত মানুহ কি কাৰণে যায়? গাড়ী ভাড়া নিদিয়ে, 500 টকা নহ'লে 1000 টকা দি দিয়ে, মানে হাজিৰা দি দিয়ে, হাজিৰা ল'বৰ কাৰণে যায়। আৰু কি কাৰণে যায়? বিজেপি মিটিঙত মানুহ বাধা দিয়ে, আপুনি আহিলে কিবা স্কিম পাব, মানে লোভ দি স্কিম পাব কাৰণে আমি মিটিঙত যাব নালাগে। গভৰ্ণমেণ্ট স্কিম চব মানুহৰ কাৰণে আছে, আৰু স্পেচিয়েলি দুখীয়াৰ কাৰণে স্কিমটো আহে, চব মানুহৰ কাৰণে। পইচা দিয়ক, ASDC দিয়ক, APHLC দিয়ক, চব পাব লাগে। কিন্তু আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টটো এনেকুৱা মিছা কথা কয়, আমাক লোভৰ কাৰণে এনেকুৱা কয়। ভোট দিলে, আমাৰ মিটিঙত আহিলে, মেম্বাৰশ্বিপ ল'লে আপুনি এইটো পাব, এইটো স্কিম পাব, ৰাচন কাৰ্ড পাব, এনেকুৱা। এনেকুৱা কথা কৈ আমাক বুৰ্বক বনাই আছে। This is undemocratic, unconstitutional, unbelievable. কিন্তু ইয়াত যিমান আজি হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আহিছে, কি কাৰণে আহিছে? APHLC scheme দিব নোৱাৰে এতিয়া। APHLC টকা দিব নোৱাৰে, 500 টকা, 1000 টকা। নিজৰ পইচা খৰচা কৰি আহিছে। মানুহ উঠিছে এতিয়া। মানুহ উঠিছে, especially Karbi মানুহ উঠিছে, আৰু কাৰ্বি মানুহৰ লগত এতিয়া লাহে লাহে বেলেগ ট্ৰাইবৰ মানুহ উঠিছে। খিলঞ্জীয়া অসমীয়া উঠিছে, ডিমাচা উঠিছে, তিৰাও, ৰাভা, দেমী, মাৰ, কুকি, বাগৰ, এতিয়া আমি চব মিলি এটা ট্ৰাইবেল ইউনিটি বনাই আমাৰ কাউন্সিল বচাব লাগিব, কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল বচাব লাগিব, ডিমা হাছাও কাউন্সিল বচাব লাগিব, আৰু আমাৰ আৰ্টিকল 244A, যোনটো আমাৰ 1965 এতিয়া লগত ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই, আমাক কোটা দিছে state government, central government, এইটো কনষ্টিটিউশ্যনত আছে। সেইকাৰণে আমি চব মিলি এইটো ছাকচেছ বনাম, এইটো মই দেখিছোঁ আজি। মই ভাবোঁ এইটো তিন ডিষ্ট্ৰিক্ট মিলাকে सोचता हूँ कि 50% of the vote, 50% of the vote मिलना चाहिए। 4 लाख के पास, 3,50,000 तो क्रॉस करना चाहिए। उतना होने से, 4 लाख के आसपास होने से जीत जरूर होगा। ছাৰ, আপুনি MAC জিকি থকা অৱস্থাত আপোনাৰ লগত যিমান মানুহ আছে, গোটেইটো APHLC তাত আহিবনে, ছাৰ? আহিব। Not just মোৰ মানুহ, আৰু বেলেগ মানুহ, বহুত মানুহ আছে। আমাৰ ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্টত আৰু পাৰ্টি আছে। আজি আহিব পৰা নাই, কি কাৰণে? For APHLC, for APHLC, আমাৰ নিজৰ নিজৰ সমষ্টি কেম্পেইনিং কৰি আছে, চব কেম্পেইনিং কৰি আছে। আমাক যিহেতু ৰেষ্ট দিবৰ কাৰণে আমি ইমান মাতা নাই, তাতে আমি কৰিম। সেইকাৰণে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ তৃণমূল কংগ্ৰেছ পাৰ্টি আছে, TMC, পুৰা TMC party support দিছে। আৰু আম আদমী পাৰ্টি, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত আম আদমী পাৰ্টি আছে, আমাৰ আম আদমী পাৰ্টি পুৰা ছাপোৰ্ট দি আছে। আৰু বহুত মানে লাষ্ট MAC ইলেকশ্যনত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এইটো কণ্টেষ্ট কৰা মানুহ আছে, এইবিলাক চব ছাপোৰ্ট দিছে। কিন্তু নিজৰ নিজৰ সমষ্টিত এতিয়া কেম্পেইনিং কৰি আছে। BJP, NDF lapen kaprek kaprek aparty pen che-osi Congress I along kachepa-okdun. Bokajan LAC angkang arlo along methang methang arat chari asong jakong hurang kachepangtang lapen armu kachepa-ok amei kedengponbom ason thakthaksi lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Bornirja along Congress I pen kachetoidun MP a-candidate Joyram Engleng aphan ke-ongdung avote kejokdun pehaiponji aphan mei kangni lapen BJP, Aam Aadmi Party mate thihek pen AAP lapen Nilip Democratic Front pen che-osi Congress I along cherap chetodunji aphan bang 30 sose arat atum chepa-okdun. Sonsi pinpur dami kedamtang MAC kilik ahut Nilip MAC constituency karjapdun Independent pen Avinash Ronghang setame Congress a-party along kepangtang ponji aphan mate jakong horang kepidunji aphansi chepa-okdun vangbomlo pusi MP candidate Joyram Engleng pen ningjepon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Tumi Nilip, pini kodaphet, Nilip along nonhet jong 261 hadak nangjoindunlo. Kaprek kaprek a-party pen. Bikhekkoi pini APHLC lapen BJP pen 261 hadak nangjoindunlo. Lapen non tovar malom suet tame chingtonlo jo. Dak Rongpi ahem. Ladak pini 18, 21 lo. 21 lo dak nangjoindun. Pini kaprek kaprek a-party pen. Tapi chelanglo pulote Congress atum nangke ingtang-olo. Lapen election kehaiji angring ke thetan-lo. Dima Hasao along mahabai samjang. Dima Hasao along abangke, hadak abangke non campaign soli boilo, lapen netum a-position abang mesen. Athe change keha kerap mane kechirilo monit atum. Lapen alternative abangke Congress anchotlo pusi monit atum ningjekrolo. Lapen monit atum aduk duk tiklo. Rong aso kono, town aso kono, kadokave inut ta rat pen kejoidun ke puke, lasi EM atum anchotlo. Bad baki rat aso ta aduk duk binonglo. Lasi lapen chepajokji, lapen Songbidhan keraiji, lapen democracy kepangtangji, lapen Article 244A pa-implement-ji pulote Congress alo. Monit atum aning alo ke thada. Te non apor avepinlo, pini penap avelo, lasi laso angbong ke-joining atum dolang ma nanglelo? Dolang. Along, te non meeting along helang atum ke-join theklongpo. Dopiklang. Non nangli dak pen damdet pen konat an dolang? Neli ningve, non an kangsam dopo dak road show do, Bokajan. Ta det lote ha border area sabse meeting do. Lapen neli pini ha Howraghat damji, hadak Borbil meeting do, lapen Langhin meeting do, lapen ningve ajo aja tame ha West damji. Thank you. Karlitang Rowel Ronghang ahem MLA Doctor Numal Momin pen kahumri dam. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kaipholangso along pini Deputy Speaker Doctor Numal Momin kahumri dam. Bangso ahut pherangke pen karjupon ahut Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen klardak pen kethan tekang ke Karlitang Rowel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet pu nelita arjulonglo. Sitame kaprek asai akam do-o amat menmen nangchetongdun thekthedetlo. Lasi Karlitang Rowel Ronghang aphan apran armut tekangdet abangphu aphan ahok akangsai longvek nangji pusi pini neli methang ta chevang kevangsi kopi koson pensi lapuson kesung kepho ma klardak pen kachiniji aphan humri vang-iklo. Lapen Karlitang Rowel Ronghang kepamotekang achor lapen asomar aphan sorkar pen kerap kelong nangji ason anta kepalongji aphan bor-i piponvekpo lapen Karlitang Rowel Ronghang achor aphan voreng avarsai kepalongji aphan neli MLA ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvaiponpo pusi klardak pen pherangke athengno thantekang. Lapen Karlitang Rowel Ronghang aphan apran armut tekangdet abangphu aphan prapjin pen panepvekpo lapen ahok akangsai piponvekpo pusi klardak pen thantekang. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Sir, আজি আপুনি আহিছে যে ইয়াতে ৰৱেল ৰংহাং, তেখেতক মানে আজিলৈকে যোনটো হত্যা কৰিছে তেখেতক মানে আজিলৈকে এৰেষ্ট হোৱা নাই। এটা আপোনাৰ এই যে গভৰ্ণমেণ্টৰ মানে পুলিচ, আছাম পুলিচ, কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ পৰা কিমান আগবাঢ়িছে? এইটো কেছটো য'ত হৈছিলে, এইটো একচুৱেলি গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আণ্ডাৰত পৰে, কাৰ্বি আংলঙৰ আণ্ডাৰত নহয়। কিন্তু ৰৱেল চন্দ্ৰ ৰংহাং তেওঁ কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা। আৰু এই বিষয়ে মই SP, additional SP কথা পাতিছোঁ। ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছে, এগৰাকী একিউজড, তেওঁক অলৰেডি এৰেষ্ট কৰা হ'ল। আৰু কিমান আগবাঢ়িব পাৰে মই চাম, কাৰণ এতিয়া ইনকুৱাৰী চলি থাকোঁতে গোটেই কথাবিলাকতো ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰে, নহ'লে কালপ্ৰিটবিলাক এলাৰ্ট হৈ পেলাই পলাই যাব। গতিকে আমি খুব ইণ্টেনচিফাই কৰি আছোঁ এইটো। অলৰেডি মই চিৰিয়াছলি লৈছোঁ প্ৰথম ডে ওৱানৰ পৰাই। যিদিনা ইনচিডেণ্ট হৈছে লগে লগে মই পুলিচ প্ৰশাসনক, অফিচাৰ্ছ কথা পাতিছোঁ আৰু খুব কম সময়তে এজন এৰেষ্ট কৰিছে। আৰু আমি বেলেগ বেলেগ টেকনিক আছে, সেইবিলাকৰ ইউজ কৰিব, কৰি পেলাই আমি যিমান সোনকালে পাৰে বাকীকেইজনকো আমি এৰেষ্ট কৰিম। আৰু যিমান যিমান ইনভেষ্টিগেশ্যনত নতুন টেকন'লজি দৰকাৰ হ'ব, চব আমি ইউজ কৰিম। গতিকে ৰৱেলচন ৰংহাং জাষ্টিচ পাব লাগে, আমি তাৰ কাৰণে কৰি আছোঁ। ছাৰ, যোনটো ৰৱেল ৰংহাং, তাইৰ ৱাইফ কাৰণে কিবা চৰকাৰৰ পৰা কিবা এটা হ'ব নেকি দিবলৈ? চৰকাৰৰ পৰা নহয়, ল'ৰাটো সৰু হৈ আছে, স্কুলত দিছে। মই তেখেতক কৈছোঁ ভালকৈ পঢ়াব দে, পইচা পাতি যদি খৰচা দিগদাৰ হয়, মই নিজৰ ফালৰ পৰাই মই চাই দিম। চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা চাব, যদি তাৰ পঢ়া শুনা ভাল আছে, ছোৱালীটো চাকৰি তাকৰি কিবা এটা কৰিব পাৰে নেকি। মই কাউন্সিলৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াৰ লগতো কথা পাতিম। গতিকে যি পাৰে আমাৰ চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাতো সহায় কাৰণে আমি কেতিয়াও কৃপণালি নকৰিম।